Kasih. Yuk. Kasih. Oi, siapa bawa duit tuh? Dah tak boleh teng. Kan mingguan. Boleh teng mah. Kita nyicing kerengan kena tuh. Bisa ke mana? Yang jadi bobol. Bobol lah. Bobol. Emang sekan tuyul. Bukan yang kata kieu tuh. Yang tuyul guys ya. Botak gitu ya. Ya yang ganteng cek main mah. Ah, sekalian lagi. Kalian Sari. Mang Sari bawa. Emang kenaon? Terus iya, mang bawa. Itu nyadar apa sih Sarip? Bisa. Ayo nonton kopi. Ayo. Gimana Melina? Akan sesi kopi. Kopi. Yuk. Kopi. Yuk. Mang, kopi mang. Oh, dia ya. Kopi dia. Ah. Tadi mang. Kalau Kucing main gitu. bayar mang. Bayar sangat. Terus bayar apa mau ya kopi kok disediakan ta? Utang memang ngutang kan bayar mah. Akan tak kopi urut ciduh aing. Lah, saha yang kopi gratis. Temen kau lumayan. Akan ta. Kau biasa bayar tak ciduh. Ini butuh jatuh nanti bau dicurut balik ya. Ih diracun tuh kusia. Henteu. Eta cidu launan biasa bae. Aing ngomongna nancan. Yuk. Itu jualan cilok. Pak, cilok. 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 Ah, cilok. Ngapa? Cilok. Siapa kali tuh? Bawa duit aing. Cilok. Oi siapa kali tuh? Dah tak boleh teng. Mohon banget. Bukan. Oi. Pik kopi. Pak, cilok. Pik Siapa kali kopi. yang malam mingguan? Boleh teng. Kita nyicing kerengan kena tuh. Ikan ibu. Iya, ulang deh. Iya, doa cilok. Kita nyicing kerengan kena dan bobol. Enggak. Ada tunjuk. Mana? Ayo kita balik layar tuh, seserian bae. Ayo. Cilok. Cilok. Aja dijawab. Pak, cilok. Bisa botak ama. Dua, cilok. Bulut. Pak, cilok. Emang sekan tuyul. Cilok. Botak gitu. Atuh ada tuh lagi. Cilok. Laki aing ganteng cek main mah. Ah, sekalian lagi. Kalian Sari. Pak, cilok. Hei. Siapa ngomong? Cilok. Ini Mang Sari bawa. Ada cilok. Mang Sari bawa. Emang kenaon? Terus iya, mang bawa. Ngopi. Tolong. Nyadar apa sih Sarip? Bisa. Ayo nonton kopi. Cilok. Melina. Weh ya ngopi ya. Kita. Ante di beakeun lagi ngopi. Mang, bayar tuh. Terus ngerti. Pak, cilok. Dua, cilok. Nanti. Cilok. Akan ciduh aing. Cilok. Mau. Pak, cilok. Ya cepet bagi ciduh aing. Dua, cilok. Udah langsung. Ih diracun tuh kusia. Henteu. Orang poin duit. Cilok. Nancan.